sishise nje bathandekayo sesiphambi kwakhe uNkulunkulu alibonge igama laJesu ngiyacela nabazalwane liqhubeke Haleluya. Ngomfula uNokoma abe kuthunyiswa kemuntu Nkosi bathandekayo siyiphathe haleluya sesiyakuye uNkulunkulu manje alibonge igama lenkosi sisena etafuleni bathandekayo haleluya Jesu haleluya bazalwane egameni lenkosi haleluya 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 oh Jesus lokhu esikade sekuzwa le kubovimosi bathandekayo izindizele khona inkosi haleluya izindizele khona ini bathandekayo inkosi yosi wehlile bathandekayo phakathi kwethu namhla alibonge igama semthunika make ngiye ngithi mina enhlizweni yami njengake mina ngedwa ngiye ngithi uma ke wena uliswathi uma make sikhona lokuthi sithi kulomutse mase bamethula ku prime minister sebamethula bemethula ezweni sakhe bethi ukhona igama engiyelive lithande lemoyeni wami bathi sekangangawe wena waphakathi uma emhlabeni make kukhulunywa kanje kangakanani ke uNkulunkulu wasezulwini nathi namuhla sithi sebangangawe wena kwakuphi bazalwane wena waphakathi ake sishaya izandla bathandekayo haleluya. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi uJesu. Jesus. Ngiyela mfundisi umpostoli Make nelibhodi lelibandla egameni lika Jesu. Oh Jesus. Mina ngwakamasilela sibongo sami angizange ngisilele kuJesu. Glory to Jesus. Now uvale sibongo ngangifanele kusilela kuJesu kodwa ngizange. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngihamba naMake ngihambule lilunga lasebandleni eMbabane lothi cha
ngawuhamba nawe nje mnemfundisi ulusito kimi kakhulu kulokunengi noma nami sengibidwe ngoyelo muze ngibe sengicela asambe utawuhlala la utawuhlala khona kepha nje uNkulunkulu umuhle bazalwane amen unemhlabeleli lokuceda ifakazo yami uthi nganisone sibi lenkosi awu ngegama likaJesu asithona uNkulunkulu I mean it. Angisone sibi. Angidala nasekhaya emakholo. Angisone sibi. Wamthola Jesu. Angimtholanga Jesu. Ngoba ngalahlekene kwatholakala mina. Khona ichorus lesasihlabelela sisi wangithola Jesu. Kwakudzala ngisula ngifuna uJesu azange Jesu umfune